Saya sekarang ini berada di Taman Ya'ahowu, menantikan acara yang penting sekali, yaitu pemberian gelar adat kepada Menteri BUMN Erick Thohir. Saya penasaran sekali bagaimana prosesnya, lalu apa syaratnya, lalu bagaimana akhirnya acara pemberian gelar adat ini. Mungkin nanti kita bisa tonton. Terima kasih. Selamat datang kami ucapkan kepada Menteri BUMN Republik Indonesia Bapak Erick Thohir beserta seluruh rombongan di Taman Ya'ahowu, Kota Gunungsitoli. Dan kami sambut dengan salam khas dari daerah Nias. Ya'ahowu! Ya'ahowu! akhawatö. Bapak tokoh masyarakat Sumatera Utara, Bapak NN Nainggolan, le tatema nafo börö zawi si otarai danga zowatö. Itöröi ndra pimpinan daerah Kepulauan Nias le, tatema nafo börö zawi si otarai danga zowatö. Fefu ndra pimpinan agama ba Kepulauan Nias le, tatema nafo börö zawi si otarai danga zowatö. Fefu rombongan moroi ba Medan, moroi ba Sumatera Utara le, tatema nafo börö zawi si otarai danga zowatö. Tatema nafo si otarai danga zowatö. Tumelehe. Hali wanguhugö. Ya, ya. Ba sanema afo hau-hau dödö. Ae ba no tabe nafo oina ba danga. Domena tenga sinangea afo böwö haleu-leuda, abo danö göli-göli, bua wamöföfö fosi, here möfoni zatuasi, sagölö. Ae ba no tatema nafo ae moroi ba danga zowatö, mama'ö wai afo manö afo demade. Maföföfö nafo ndru-ndru. Ai tou ba bulu niwali. Ai tou ba bulu ulayama. Ai dadao ba gowe zalawa. Ai dadao ba gowe zebua. Ai ndra'ugö famanu-manu. Ai ndra'ugö fatibabua. Khö nawöu ono zalawa, khö nawöu ono zebua. Ba na ndra'ugö famanu-manu, na ndra'ugö fatibabua. Ba wa'u mane zöfu daritö, höröu mogeto si walua. Ae ndra'ugö edoau, ae ndra'ugö adolua. Dilanjutkan dengan ritus fogai mbali. Bapak Erick Thohir mohon berkenan maju beberapa langkah ke depan dan tokoh adat disilakan berdiri di belakang Bapak Erick. Untuk selanjutnya, tokoh adat memasang salendang kepada Bapak Erick Thohir dan diarahkan sebagai makna memberi semangat kepada Bapak Erick untuk menjadi pemimpin adat. Madöni bagi edungaö, madöni bagi edungua. Tabu tou ba bulu golayama. Tabu tou ba bulu luo sambua. Ae odadao ba gowe zalawa. Ae odadao ba gowe zebua. Ae ndra'ugö famanu-manu. Ae ndra'ugö fatibabua. Khö nawöu ono zi'ulu. Khö nawöu ono zalawa. Na ya'ugö famanu-manu. Na ya'ugö fatibabua. Ba wa'u mane zöfu daritö. Höröu mogeto si walua. Tabu ndra'ugö edongaö. Tabu ndra'ugö edobua. Ritus famasao ba gowe zalawa, di mana Bapak Erick Thohir menuju tempat pelaksanaan kegiatan bersama tokoh adat yang diikuti oleh Bapak RN Nainggolan dan Kepala Daerah se-Kepulauan Nias. Matema danga edongaö. Matema danga adolua. Tabu tou ba wulu newali. Tabu tou ba wulu zebolo. Khö nawöu ono zi ulu. Khö nawöu ono zalaŵa. Ba na ndra'ugö famanö-manö, ba na ndra'ugö fatimbua-bua. Ba wa'u hulö zöfu daritö höröu bogeto zi walua. Tabu ndra'ugö edongaö, tabu ndra'ugö odalua. Dilanjutkan dengan ritus gaulo ni'ogöli manu, musyawarah untuk pemberian gelar adat Nias kepada Bapak Erick Thohir. Tamane ama bolu. Me no ofeta ita ba gaulo ni'ogöli manu andre. Ba ya'ia fönada ya'ia namada Erick Thohir. Ba no tohare ia khöda ba danö niha. No ihundragö hare-hare nono niha. Ba mege, no tabe'e khönia nahu si sara. Ba me no tobali ia khöda ba danö niha. Ba da tatema'ö ia tobali talifusöda. Da tatema'ö ia tobali sobanua khöda ba danö niha. Ba na ha sara dödöda ba da'ö ama kubalu. Ba mifatohu. Si manö li. Tamane ama kubalugu. Duhu sibai zi no öfaehagö. Me no tohare zatuada Erick Thohir. Ba me no göi edöna ia, faböbö ia talifusöda. Ba tamane wanguma'ö, tenga osala'ö da'ö li, tatema'ö da'ö. Hiza ita haogö ta'angeraigö salawat. Wa so dandra. Wa so zi kala khöda ba nono niha. Amane, so madonia. Andrö börö da'ö. Na ha sara dödöda. Ba da tatema tafaböbö ia ba zi sambua mado khöda ba danö niha. Tamane salawata. No sa'ae ta'uwasa, wa datölu ndra tuada mege. Si oföna mamalua fobanua ba Gunung Sitoli andre. Ya'ia da'ö tuada Laso Börö Banua, mado Telau Banua. Tuada Bawö Laraga, mado Harefa. Ba tuada Lökhö zi tölu, mado Zebua. Da'ö ba na ha sara dödöda ba da'ö ama kubalu. Ba tafaböbö ia fazambua ba zi tölu mado andrö. Iza khömi misa balugu, andrö ligu ba. Duhu daroma bolu namö ama kubalu. Si no u'awuyu-wuyu sawai ba no nitegölö yaŵa so'ugu so'atau ba. Ba da uhalö khöu börö zomaedo-maedo, da ube khöu börö zoduma-duma. Yaŵa ba teteholi ana'a zi lö alua me luo no. Lamane so dasiŵa nono duada sirau uwu, zi önö sirau uwu zoya. Ba ha ononia luo me wöna. Si tola manari yaŵa ba dete nihu galakala, si tola manari yaŵa ba dete nihu doho hulayo. Andrö dania wa ia si tobali ono wangali börö sisi, ono wangali bu'u kawono. Samatohu wa'asalaŵa zatuania. Balugu sirau uwu zi önö, sirau uwu zoya. Balugu no me wöna dögi no si tobali furugö mado Zebua irugi ia da'a. Lamane-mane gamaedola ndra satuada me föna. Lamane, da tahura danö, da tatarai ngöfi. Ena'ö moledo khöda yaŵa lagasi, ena'ö molua yaŵa khöda Bae wahili. Na ha sara dödöda atö ama kubalu. Ya'ia zatuada andre Erick Thohir. Da tabali'ö ia mado Zebua. Andrö ligu andrö da'ö. Duhu si'ai bakha mola-molamö ama kubalugu. Si no dania awuyu-wuyu si zai dania hili danö. Ya'ia dania wa'ö ba wakha'ö mege i'otarai duada sirau uwu zi önö sirau uwu zato. Tamane ofeta ia khöda ba danö niha andre. No idania irugi ko. No ha sara dödöra ndra matua ndra alawe. Andrö mege salawata ba ifaehagö hewisa na tafaböbö ia ba mado Zebua. Mamane salawata, ya'aga sangondrasi andre, si fao dödöma ba da'ö. Ena'ö itörö tödöda i salawata. Wa amada Erick Thohir andre. Tamane samösa ia zamatörö khöda ba so Indonesia. Irugi dania khöda kota Gunungsitoli. Mamane mena'ö tödöma salawata. Oi bakha mangawuli ia ba wasara dödö. Andrö waligu ba, andrö da. Fao dödöda ba da'ö ba. Börö da'ö, akha ni'elegu. Zi tobali lala ba sumangeta. Ba wa'afaböbö zatuada andre ba ngafu ba zebua. Si manö göi ba we'amöinia balugu. Andrö nigu ba andrö. Lau, hasara dödöda. Penyerahan sumange atau seserahan oleh Bapak Erick Thohir kepada tokoh adat. Mohon berkenan Bapak Erick Thohir untuk berdiri. Yang pertama, sumange untuk tokoh adat di Kecamatan Gunungsitoli. Sumange untuk tokoh adat di Kecamatan Gunungsitoli. Ini ya. Sumange untuk tokoh adat di Kecamatan Gunungsitoli Barat. Sumange untuk tokoh Sumange untuk tokoh adat di Kecamatan Gunungsitoli Selatan. Sumange untuk tokoh adat di Kecamatan Gunungsitoli Utara. Sumange untuk PGIDM. Sumange untuk PGLII. Sumange untuk PGPI. Kemudian sumange untuk dekanus dekanat. Sumange untuk tokoh agama Islam. Dan sumange untuk keluarga si tenga bö'ö Bapak Erick Thohir. Bapak Erick Thohir, disilakan kembali duduk. Dan mohon berkenan untuk dapat membuka sepatu dan kaos kaki. Selanjutnya, tokoh adat menyiramkan air di kaki Bapak Erick Thohir yang bertujuan untuk menjauhkan bala, penyakit ataupun hal-hal buruk dari kehidupan. Iya, dia lolo ke miau. Itu apa yang dilakukan sama dia? Apa yang dituang di kakinya yang tahu ya? Gak takut dia. Mahawui mabezo kafu-kafu. Mahawui mabezo dewa-dewa. Ya'okafu si mane idanö. Ya'okafu si mane na'ua. Ba wedadao ba dadaoma duha. Ba wedadao ba dadaoma zalawa. Ya göi ya'ehowu ba wobara'a, ya'ehowu ba wobanua. Ya mamahowu Lowalangi, ya mamahowu luo zebua. Yaduhu. Dilanjutkan dengan ritus fogoi lahe, yaitu menggambar pola kaki Bapak Erick Thohir di atas batu dengan menggunakan ujung pedang. Ujung pedang. Ada. Bikin sakit jantung. Iya. Lau, eh. Lau, eh. Usah asuransi ini boleh. Cair, 10 miliar. Benny Lai. Mana si Ovan? Siapa tahu dia Benny Lai. Usah premi ini. Ikhu gari wamakhoi, ikhu gari. Ikhu gari köli-köli, ikhu gari ba-ba. Ya'aro woguru wori, ya'aro guru wobanua. Ndra'ugö balazi Ngahönö, ndra'ugö balazi Liwua. Ya'ehowu wobalahao, ya'ehowu wobanua. Andrö lima endrongaö, andrö lima aböbua. Dilanjutkan ritus fanubo golu. Seorang tokoh adat mengarahkan pedang ke kayu eseni atau golu, dan tokoh adat lainnya melakukan tari fonrua. Iya, Bang. Iya, Bang. Ba hiza nono zalaŵa hori. Ibago khönia dowo sodari. Itörö bulu lagari. Göna ba gaolo wolasi. Da'ö zi mate maniri-niri. Yefo ba zi tambai hili. Duhu salaŵa, salaŵa, mituyu zokhö. Duhu salaŵa, salaŵa, mituyu zokhö. Duhu salaŵa, salaŵa, mituyu zokhö. Ia ba au. Untuk selanjutnya, Bapak Erick Thohir mengucapkan faluhi'ö golu. Eh, Ben, apa di belakang, ya? Ditulis sama. Suni bolonggu amagu ono zalaŵa. Sambua sagötö fagolu dae. Me golu ba walau wase. Golu zi inu moawu. Goluda fefu hai ya. Apa itu? Apa itu? Kayak diterimanya tuh. Oh, bahasanya. Pengenaan busana adat Nias, baru luo si handrö tanö, bosi wa'abalugu, oleh tokoh adat kepada Bapak Erick Thohir. Kami informasikan bahwa busana yang diserahkan kepada Bapak Erick Thohir bernama Baru Luo Si Handrö Tanö, Bösi Wa'abalugu. Bentuk jubah panjang sampai di atas mata kaki, dengan bahan kain warna dasar kuning emas yang diilhami oleh sinar matahari, yang berarti melambangkan kebangsawanan. Warna ornamen merah yang diilhami oleh warna darah segar, yang berarti keberanian dan tanggung jawab yang besar. Motif ornamen. Depan baju, ni'otawöla atau peti harta, berarti kemakmuran dan ketahanan. Sedangkan ni'ohulayo, yaitu pucuk tombak, berarti semangat yang penuh energi. Di punggung, ni'ozasai, menyerupai ekor burung sigunting yang melambangkan kecerdasan yang cukup tinggi dalam mengambil keputusan secara cepat, tepat, dan bijaksana. Terus kita kasih dia topi. Kita kasih dia topi. Payungi dia dengan payung. Bau Sunsilk topiku. Belum ada belum. Bau Sunsilk. Perhiasan yang dikenakan berupa mahkota yang berfungsi sebagai penutup kepala seorang balogo yang dinamakan saimbu yang berbahan emas yang melambangkan tingkat derajat sosial tinggi dalam masyarakat Nias. Tamane ira amagu balugu. Enoi ola khöda zumange Bapa Erick Thohir. Ba fatua lö tafalua da'ö. Fatua lö tahuhugö. Tafatörö lala. Jadi tobali ifaluada. Ba wame'e töi ba lugu andre. Hadia asara dödöda da'ö? Ira ba lugu. Asara dödöda. Asara. Hei! Atö wanguga mado zebua mado Bapa Erick Thohir banuada. Hei! Wamugö balugu sangeli banua döi Erick Thohir zebua banuada. Setelah pengesahan marga dan gelar kehormatan adat Nias kepada Bapak Erick Thohir, dimohon untuk foto bersama dengan Kepala Daerah se-Kepulauan Nias bersama dengan Bapak RN Nainggolan. Gabung kau bersama media pers. Mohon dengan hormat, Bapak Erick Thohir bersama dengan Kepala Daerah dan kedelapan tokoh adat, mohon berkenan untuk kembali ke panggung utama dan nantinya berkenan Bapak Erick Thohir untuk menunjukkan ke arah tempat tambatan hewan, sumange atau penghormatan. Di bawah ini adalah babi dan juga kambing yang diserahkan oleh Pak Menteri BUMN Erick Thohir yang pada hari ini dianugerahi gelar adat atau gelar kebesaran oleh masyarakat Kota Gunungsitoli sebagai Tuha Sangeri Banua Zebua. Dan ini babi-babi seperti selayaknya pada saat owasa peneguhan status sosial dan pemberian gelar, ini babi ini akan diserahkan kepada enam tokoh adat dari enam wilayah dan juga lima perwakilan agama. Jadi ada 10 ekor babi tersebut, ada enam untuk para tokoh adat dari berbagai wilayah, yang enam wilayah, ada lima, ada empat untuk tokoh adat. Jadi tokoh agama. Jadi semua itu akan dibagi dan nanti mereka akan bawa babi ini sebagai jatah mereka pada saat pelaksanaan pesta peneguhan atau pemberian gelar adat bagi Bapak Erick Thohir sebagai Menteri BUMN. Itu bukan sesuatu yang tidak mungkin kita dapatkan sama-sama, seperti bagaimana kita bisa menyaksikan suku Nias bisa lompat batu tinggi 2,5 meter. Jadi ayo sama-sama, bukan waktunya mengeluh sama, ya, hujan ini bukan waktunya kita, ini adalah tanda berkah dan kesuburan, ya, hujannya. Jadi sekarang waktunya kita bekerja bergotong royong supaya apa? Pulau Nias menjadi daerah yang terdepan dan bukan tidak mungkin kemarin cita-citanya yang disampaikan menjadi sebuah provinsi. Ayo kita kawal sama-sama. Terima kasih, sebuah penghargaan yang luar biasa. Saya dianggap keluarga di sini. Saya akan hadir kembali dan tentu dengan hal-hal yang baik untuk kita semua dan untuk masyarakat.